Wi. Donk, se matin, ou'nn deplas ou. Vwala, bon, kouma zot kone, enn aksidan ki finn arive a Pailles, dan les alentours de Pailles, kot enn bis finn al dan direksion, perdi kontrol, finn rant dan enn bus stop. Alor, dan sa bis la, ti ena, ziska ler, linformasion ki mo ena, ti ena bann travayer etranze ki ti pe al travay lor enn sit. Alor, dan sa, pou lemoman, nou ena dese, nou pa ankor fini konfirme, parski nou fek arive, zot pe deza ena, mo kapav dir ziska ler de ou trwa, me se res a konfirme. Lezot bann pasaze ki ti dan bis, tou bann travayer etranze ki fini vini, bann medsin isi a lopital inn fini get zot, parmi ena sertin ena bann fraktir, parmi ena bann blesir. Alor zot tou, bann medsin, zot tou pe get sa bann fraktir la, ziska ler sa bann informasion la, mo kapav dir. Mais qu'en est-il de la mobilisation du personnel ? Alor, lopital isi, nou fini mobilize, vedir, kouma ou kone, ena enn shif bann medsin ki ti travay dan lanwit, ti pou ale, zot tou inn reste, e bann shif ki ti ena pou vini, zot fini arive. Alor, koumsa, bann spesialis inn fini rantre, kouma bann spesialis inn fini rantre, bann medsin ortopedik, bann sirizien, zot tou inn fini arive, zot tou pe travay, ek nou fini atann tou bann pasian.